Tuzan ah kan thangṭhatmi kan Pathian nih sunlawinak vialte co ko seh. Hallelujah! Kan Pathian nih sunlawinak vialte co ko seh. Kan kut beng van thangṭhat ṭhan hna u sih. Pathian thangṭhatmi fanu fapa kan dihlak Pathian nih a thar thluachuahnak kan pe ko seh. Amen. Chikkhat te thlak kan cam ta lai. Hallelujah. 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 Ka Pa, rianṭuan dingin hi vawlei ah ka nunnak a ka zuai a ka thlahtu maw ka nunnak Bawi Thlarau Thianghlim in tu zan caan ah lam na kan hruai. Maw Jesuh ka Pa na thawngṭha bia chim dingin ka Pa zan caan ah hi ka hmun na fanu na ka dirter caah kai lawm na min kan thangṭhat. Ka Pa CBC Amah Khrihfabu nih nangmah thangṭhatnak le biaknak an hmannak hmun ah na fanu na ka dirter caah hi hmun le hma le hi Khrihfabu le tuzan na thawngṭha ngaih a rami vialte hna Jesuh Khrih thluachuahnak pek hna. Ka Pa na bia theimi vialte nih thlarau biatak nunnak an hmuhnak lai Thiang Thlarau kan sawm. Keimah lawng si loin Bawipa na fanu nun hmang in nang tu nih na fale bia van ruah ṭhan hna law na biatak in Thiang Thlarau nang nih ran cawnpiak ṭhan hna. Bawipa Jesuh na sin thla kan cam kan Pathian. Amen. Tuzan cu tete khannak si loin Pathian bia i hrawmṭinak sermon in kan van lut ta lai. Khrihfa kan si chan amaru te hi tuzan ah ka chim lai. Khrihfa kan si chan hi fim ruah ah kan si lo i rum ruah zongah kan si lo. Khrihfa kan si chan hi zeidah a si tiah cun Pathian sin i kan umnak ding ca a si. Hallelujah! Pa rocotu kan sinak ding caah Khrihfa hi kan si chan si. Cuti a si ahcun unau, pa rocotu kan sinak ding vawlei ro hi kan co lai tiah na ruat maw? Pa, Khrihfa kan si chan cu Pathian sin um ding kha kan i tinhmi a si. Pa Pathian nih a neihmi rocotu ding hi kan i tinhmi a si i cuti a si ahcun pa rocotu kan si ahcun vawlei an maw kan co lai? Hi taksa nih hin Pathian ro hi a co lai maw? Vawlei kan nun chungah thluachuah timi hi khatlei ah kam khat in a um i ro timi a bik in pa rocotu kan sinak cu amah pennak chungah a si lai. Hallelujah! Kan dihlak ca Bawipa nih sualnak pek pek ko seh. Kan nih i kan i ruahchanmi cu vancung khua. Pathian umnak khualipi ah zungzal zungzal in a sinah kan um lai ti hi kan i ruahchanmi a si caah Khrihfa kan si chan si. Asinatein mi cheukhat nih vancung khua hi a um taktak hnga maw ti hi zakhat ah zakhat kan zum kho lo. Thluamthlam in zanmang bantukin kan ruah. Hell zong hi a va um taktak hnga maw ti khi tantai ah kan nei kan ruat thlu kho lo. Cun vancung hi tah khuika dah um hnga i hell hi tah khuika dah um hnga ti zong kan i fiang lo. Ka thih tikah khuika dah ka kal hnga i ka um hnga ti zong hi kan i fiang kho lo. Asinain nihin ni tiang ah cun Khrihfa kan si ko. Unau kan zumhmi maru fiang tein i fiang hna sih ti theih ka duh. Hallelujah! Kan zumhmi a chan ngei tein rocotu taktak si usih ti hi ka duh. Cucaah cun tuzan caan ah kan zumhmi hi zeidah a si ti kan fianter lai i rocotu si taktak a duhmi thaizan ah kan ra ṭhan lai. Hallelujah! Pathian rocotu kan sinak dingah thaizan thawngṭha hi Jesuh he i hmuhnak kong si lai. Jesuh he kan i tong hna lai. Hallelujah! Tuzan hi kan biakmi, kan zumhmi zeidah a si timi fianter kan duh hna. Bungzung i thawngṭha ka chim lio ah pakhat pa bia ka hal i ka ṭah vancung khua um lai tiah na zum maw ka ti. A um ko lai tiah ka zumh ko. Khoika dah um lai ka ti. Vancung khua ti. Hell tah um lai tiah na zum maw ka ti. A um lai tiah ka zumh ko. Khoika dah a um lai tiah na ruah ka ti. Vancung khua a ti ṭhan. Ma cucu hell zong vancung khua, vancung khua zong vancung khua an pahnih vancung khua an um tiah na zumh ti tiah ka ti. Oh, eh, eh. Anal mi si. A poi lo ko se ko hau lai lo ha. Anal atli sual lai. Anal anal. Ha? Eh eh. Mah ti a si ahcun vancung khua zong cu vancung ah um tiah na ruah i hell zong cu vancung ah um tiah na ruah i mah cucu zeiti pungsan khi dah an um lai tiah na ruah ka ti. Ruat dih. Siamah vancung khua i inncung sala le hell hi inntang sala le inncung le inntang in an um lai tiah ka ruah te. Zei ruangah dah cuti cun na ruah ka ti. Ziah Lazaruh le mirum pa kha an i chawnh ko kha ta ti. I Lazaruh kha Abraham tlang cungah a um i mirum pa kha he a tla i vai duh tawk in pei an i chawnh ko kha inncung le inntang in an um lai tiah ka ruah ko hell le vancung khua ai neih te lai tiah ka ruah ti. A lo ngai tiu. U le nau hna, Pathian nih cun zeitluk i meng thong khat a hlat zongah anih caah cun aw hi hi bantuk tein a theih dih ko. Hallelujah! Minung ruahnak ah cun ai naih te lai i vancung le hell hi ai naih te lai inncung le inntang le innpa chakthlang in an um rua lai te hin kan ruat kho la kan ruat kho men. Asina cun asinain Pathian caah cun kan aw vialte hi ṭing ti ṭhim pakhat a tlami hmanh hi meng in rel cawk lo a va hlatnak in Bawipa nih a theih dih. Hallelujah! E cucaah kan zumhnak hi kan i fian lo caah fiang tein tuzan ah kan i fiannak ding kan chimh hna lai. Chun ah cawnpiaknak kan neih khawh lo caah nanmah nan kai khawh lo caah nanmah kai kho lo cu kan nei ko hnga nain ramdang ummi busy nan uar tuk in nan busy tuk ruangah khan chun ah kan cawng kho lo i sermon in kan luh lai caah sermon a chimtu in kan van chim thluahmah lai. Cawnpiaknak cu siseh law Bible catlang in kan pian hna nga nan lung a fiang tuk hnga nain caan um lo caah ka van chim cuahmah lai. Vancung khua hi khoika dah a um i hell timi khoika dah a um ti Pathian nih thil a ser ning. Pathian nih hin minung umnak i a sermi vawlei hi a sermi thil vialte lak a hme bikmi si. Vawlei nak vawlei a hon changtu ah hin thlapa a si. Thlapa a changtu ah hin arfi le cu an si. Arfi le cu a hon changtu ah khin nika a si. Nika pinlei ah khin Pathian khualipi timi cu a um. Hallelujah! Ka nolh ṭhan lai. Vawlei, vawlei a changtu ah hin thlapa a si. Thlapa dih in arfi te hna cu tampi a um. Cu hnu ah cun nika a um i nika pinlei ah khin vancungmi a thong le a ting in rel cawk loin Pathian khualipi a um. Unau, minung umnak vawlei hmanh a ser ahcun amah umnak cu zeitindah ser lo cun a um lai? Hallelujah! Saram tlonlennak ding le va tlonlennak ding ah vawlei a ser a si ahcun sertu pa Pathian i a umnak cu ser lo cun zeitindah um lai? Kanmah kan mit nih a hmuh khawh lo ruangah khin si. Cun a sermi lakah hin vawlei hi a hme bikmi si. Vawlei nakin thlapa hi a ngan deuh i thlapa nakin arfi a ngan deuh rih. Arfi nakin nika a ngan deuh rih. Nika nakin Pathian umnak khualipi a ngan deuh rih. Cu vialte cu dakaw cu khualipi a ngan tukmi sunparnak in a khatmi special bak i a sermi khualipi cun dakaw Fapa Jesuh kha nika a van lonh, thlapa a van lonh, sorry, nika a van lonh, arfi a van lonh, cu tampi a van lonh hna i thlapa a van lonh i a hme bik vawlei ah a rung ṭum cu. Zei ruangah? Bawipa, zei ruangah dah minung hi tluk hin na dawt i an na hnak kar ah hin na ten? Zei ruang dah a zawn na ruah? Phaisa zangfah te van ka pe ta hen. Khaka aza ka zal dal te khan um lai. Kha bia kan hal hna lai. Hika ah hin hmunhnawm pung pakhat a um i hmunhnawm pung ah caku ka fun ka fun lai ka hlonh lai. Aho nih nan char duh ti lai maw? Nan char duh lai lo. Hlonh ding lawnglawng ah nan zoh lai. Asinain hika hmun ah Australia phaisa a kanan a tam cemmi zei dah si? Zakhat te, zahnih ca um lo te, thongkhat ca zong um lo. Oh. Zakhat. Hitin ka fun ka fun lai hmunhnawm pung ah ka hlonh lai. Zeitindah nan ruah lai? Char lai. Amen. Hallelujah. Ziah caku viar cu nan char lo. Hey, hallelujah! Amai pung chungah khin hmun hnawm pung ah khin phaisa khi hlot ning law a hmutu nih khan ṭanphu a ngeih zia kha a hnamiau i a lak i a char i ṭha tein a hmoih i a thianh ṭhan i hman santlai ṭhahnem santlai a hman ṭhan. Zei ruangah dah Jesuh vawlei ah a rat? Hmunhnawm pung le hmunthur chungah a tla cangmi misual, tholung le cangcel bantuk a simi fih a nungmi sual chungah na ruahnak kha ruat hmanh unau, nangmah hmanh na hna tla lai lo. Hallelujah! Nan ruahnak kha video bantuk in van i piah tuah seh, nan zoh ngam lai maw? Mi zapi zoh cu chim lah nangmah hmanh nih na ngamh lai lo eh. Cu sual i a khatmi tholung le cangcel bantuk a simi tlanh dingah zeidong dah rat? Minung cu sermi vialte lakah ṭanphu a ngei cemmi kan si. Hallelujah! Sermi vialte lak amah Pathian muihmai keng in a sermi minung kan si. Cu ruangah hmunhnawm i rawhral a kan siang lo. Hallelujah! Zei si lo i a rawkralmi hmunhnawm pung i a ciam ral ding kha Bawipa nih a siang lo. Aw, kanmah mui lo in kan ser lai a timi minung sualnak le rawhralnak i lohtlau a kan siang lo ruangah hmunhnawm pung ah Jesuh nih a rung kan char ṭhan ee. Cu char ruah ahcun dawkaw nika a lon arfi vialte le cu vialte a van lonh dih i thlapa a lonh i a hme bikmi vawlei ah cu hmanh ahcun nautatnak hmun bik Bethlehem in vailamtahnak cungah kan inn hnga dingmi kan standard kan sining vialte amah nih ai phurh i a rong kan char i cu hnu ah cun pa sin a kai ṭhan i a ka zummi cu thi hmanh sehlaw ka thawh ṭhan bantukin ka sinah tho ṭhan ve lai. Hallelujah! Cu Jesuh Khrih ai tongmi Jesuh nih a charmi hna cu nun man ngei, sullam ngei, a ca a ṭhahnemmi, ṭanphu ngei taktakmi, vawlei chawva zeizah hmanh nih a caw kho lomi a man a tam bikmi nunnak si. Vawlei cungah unau zei hi dah a man a tam bik nangmah le keimah kan si lo maw? Na mit hi atu minak para selaw kan cawk lai ti selaw zeizat na zuar sian hnga? Ban ban khat ka duh tiah mirang para selaw zeizat na zuar hnga? Minung kan pum hi kan nunnak hi zeizat man dah si? Vawlei cungah a man a tam bikmi hi diamond si. Diamond vialte lak a man a tam bikmi hi India ram i a rak ummi Kohinu siangpahrang sin i a ummi diamond hi vawlei cung diamond vialte lak a sang bikmi rak si ti si. A man hi khi awk a ṭha lo ti si. Cu diamond cun kan in thlen lai tiah na nunnak hi in ti hna sehlaw na siang hnga maw? Cu tluk i a man a tammi nunnak Bawipa nih ṭanphu ngei tukmi sual le rawhralnak men i lohtlau hi a kan siang lo caah. Hallelujah! Pathian nih hmunhnawm chungin Jesuh Khrih nih a rung kan char caah kan Pathian min thangṭhat ko seh. Hallelujah! Amen. Cun hell timi hi tah khoika dah a um tiah cun hell cu vawlei tangah a um. Pathian umnak le hell hi ai hlat tuk. Asinain Bawi Jesuh nih tahchunhnak ah a lakmi Lazaruh le mirumpa cu inncung le inntang an lo ti u. Si lo maw? Pakhat pa nih inncung le inntang an um lai ti ka ruah ti a mawh lo cu. U le nau hna, vawlei cung aw hmanh nih pei hika i kan chimmi cu vawleipi nih rak theih khawh cu. Vawlei cung mifim nih a tanphan an tlaihmi hmanh hi tluk in an tlaih khawh a si ahcun a tanphan a sertu, dat sertu Pathian caah cun zeidah a har? Hallelujah! Kan khuami nih a hlan i an rak timi cu zapi te thlacam cu a Pathian zong a hna chiat lai ah an rak ti. Aho thlacam khi dah a va ngaih piak lai minung pakhat te camter lo i cucu on leng luang i huho zong bang i au cio cu aho aw khi dah Pathian nih a va ngaih piak hnga pakhat te hi i hrawm cio ding si ko ngaih cio ding si ko Pathian nih aho khi dah a va ngaih piak hnga tiah kan rak ruah. Kanmah khua ah minung pakhat te lawng nih a cam lai le vir tiah a va kai lai i a hna chung te ah khin fiang ko in amah te lawng a lut rua lai te kan rak ruah cu malsawm tia lawng kan rak hmuh cu Pathian kha. U le ka nau hna hika ah minung pakhat lawng nih thla cam hmanh selaw Malaysia an rak cam ti hi kan rak tuak kho ti lo cu. Korea nih an rak cam ve ti hi kan tuak kho ti lo cu. Singapore an rak cam i Pathian na khawh cu mi tampi an au zungzal ko ti khi kan thei kho lo le. Kanmah umnak vial ah pakhat te nih khin simple ngai a cam ahcun Bawipa hna a fiang deuh lai ti phun in kan rak ruah. Pathian caah cun aw vialte hi a sin an phan dih ko. Hallelujah. Le vawlei tangah hin hell timi cu a um. Hell hi zeitindah ai thawk? Deuteronomy a ngan 32 a hme 22 ah zeitindah ti? Ka thinhunnak nih mei a kau i Sheol tawne tiang mei a kangh. Tlanghram vialte kha a kangh hna i vawlei cung i ummi thilri vialte mei nih cun a liah dih hna te. Tlanghram a kangh te. Mei hell ai thawknak cu Pathian thinhunnak in ai thawk. Khoika dah um? Tlanghram ah a um ti. Tlanghram kha Pathian thinhunnak mei nih cun a kangh cuahmah hna ti. U le nau hna hell a um hrimhrim i vawlei hi Pathian nih mei a ṭawl cang lai ti hi atu vawlei warning pek lengmang cang cu. Phung a hong puak ciammam i meihang chuak thluahmah i a alh thluahmah i lung le vawlei cu kangh cuahmah i vawlei cung i a ummi thilri cu a liah cuahmah i a dolh cuahmah hna i vawlei tangah zeidah a um timi hrimhrim hi mit hmuh hrimhrim in kan hmuh cang. Hallelujah! Pathian nih warning pek lengmang cang, a chat pek lengmang cang. Vawlei tangah hell a um unau. Vancung khua khui ka dah um? Ni ka pin lei ah a um. Le mifim mi hna nih vawlei hi an zoh tikah vawlei tang i a ummi thil sining an zoh tik vawlei hi an ṭih tuk cang. Vawlei um an ngamh ti lo. A kak dingmi le a rawk ding lawng te a si an hmuh i khua pakhat an tla. Altua vawlei cung taṭhe hna khua an tla ti cu nan theih lai. He hmun ṭha kan tla an ti. U le nau hna, khuika hmanh tla hna hmanh sehlaw van le vawlei cu a rawk dih lai Bawipa nih ti. Mak thawngṭha ngan hlei thum he 31. Van le vawlei a rawk lai, ka bia lawnglawng a hmun lai. Hallelujah! Zungzal hmun a duhmi Bawipa bia ai lawk ai lakmi lawnglawng nih zungzal an hmun lai. Cuti a si ahcun van cu zei van dah a rawk lai? Vancung cu dot thum in a um unau. Vancung dot khatnak minung nih kan thaw i kan chuahmi oxygen a umnak hi vancung dot khatnak ti auh a si. Oxygen a um ti lonak nika le thlapa le arfi umnak hi vancung dot hnihnak si. Van le vawlei a rawk lai a timi cu vancung dot hnihnak tiang hi a rawk dingmi cu si. Nika thlapa arfi umnak tiang a rawk lai. Pathian umnak khualipi cu zeitik hmanh a rawk lo ding in a sermi si. Hallelujah! Kan Kawlram ah Laitlang ah thlacam i thawngṭha chim i ka kal ah an cah tawnmi cu ka fapa cuka hmun ah cun a um i ka fanu cuka hmun cun a um ti an cah cio cio ah hin Malaysia i a ummi caan nu le pa an lungre a thei tuk i Australia te hna, Europe ram te hna, Sweden te hna, America te hna a ummi hna caan cu nu le pa thinlung hi hna a ngam i ai lawm. Zei ruangah? Ram ṭha a si ti an thei. An mit nih cun a hmuh lo nain ka fanu ram ṭha um i ka fapa ram nuam a um ti thawng theihnak in an hna ngam. Hallelujah! U le nau hna, kannih kan panhmi kan va phak lainak ram hi America nak nak Australia sang deuh cu. Australia nak nak Australia sangmi si cu. Cuka hmun phaknak hmun cu hnangamnak hmun si. Lawmhnak hmun a si i daihnak hmun a si. Hallelujah! A phan cangmi hna ca i lawm a si. Kanmah kan phak te lainak ruang zong in i lawm hna u sih. Kan dihlak ca Bawipa suahnak kan pek piak ko seh. E minung umnak hmanh ah hi tluk i standard nuam in Pathian nih a ser i minung fimnak a pek hna i vanlawng an herh, motor an herh, tlanglawng an herh, tinbaw an herh a ti, inn ṭha ṭha an herh a ti, hnipuan ṭha ṭha an herh a ti. Kan herhmi vialte Bawipa nih a kan pek dih i minung thiamnak a pek hna i fimnak a pek hna i hi tluk standard nuami kan um a si ahcun Pathian nih cun zungzal amah umnak khualipi a sermi hi zeitluk in dah a nuamh lai ti hi na zumhnak nih nihin ni zeitluk in dah ri hi a khiah khawh. Tuzan caan ah fiang tein kan chimh hna lai. Hallelujah! Ka u le ka nau hna, Pathian umnak khualipi hi theih na duh a si ahcun Biathlam a ngan 21 le 22 kha va rel dih tuzan ah va rel dih u thaizing ah va rel dih u. Fiang tein vancung khua Pathian umnak khualipi hi zeidah a si timi fiang tein an chim dih lai. Cathiang nih a kan hmuhter dih. Kan dihlak ca Bawipa chuahnak kan pek pek ko seh. Pathian khualipi cu thing le lung in sakmi si lo. Capawl le di in sakmi zong si lo, tlakrawh in sakmi si lo, zeidah an sak? Diamond phun 12 in sakmi inn si. Hallelujah! Zeihmanh ai cawh lomi sui in a sermi si. Le vancungmi a thong in rel cawk loin an umnak hmun a si. Pathian nih amah ṭhutnak bak ah a hmanmi khualipi si. Amah umnak ah special tak in a tuahmi hmun si. Pakhat pa nih thla a cam an ti i, Maw Bawipa, van cu ka ṭhutnak si na ti, vawlei cu ka ke chiahnak si na ti, na ngal zei can dah a va sau hnga aw, ti an ti. Mah khakha anih a ruahnak ahcun a ngal kha a tuak cu minung ruahnak in a tuak cu minung thluak in a tuak cu Pathian nih a duhnak kha a ke thluan pin a ron thlak tinak kha si lo cu. Van ah a ṭhu i vawlei hi a ron uk ti khi dawk a chim duhnak si cu Cathiang nih cun. Hallelujah! Van a ṭhutnak i amah ṭhutnak bak ah sermi si vawlei cu a ke chiahnak mei mei khi si cu. A ke i a lamhnak sawsawh lawng khi si cu. U le nau na Bawipa nih a ke i a lamhnak vawlei man hi tluk in a tlaihchan a si ahcun Pathian nih amah umnak ding i a sermi khualipi na phak te tikah hin cun mu zei ah hi vawlei kha ka rak tlaihchan tuk u nai chirmi tam tuk te lai. Zei ruang ah dah Bawipa ca caan ka rak pek khawh lo aw ti nai chirmi tam tuk te lai. Laksawng na hmuh tikah na ṭuan man sui le chin Bawipa nih an pek tikah na ṭuan man Bawipa nih ka fa zungzal na umnak ding nih inn khaan na ṭuan man cu hihi si tiah degree khaan a kan pek tikah zei ruangah dah ka caan kha ka rak pek lo ti kha naa ngaichih tuk te lai. Pathian nih a ke a lamhnak hmun mat hi tluk i kan tlaihchan tuk a si ahcun Pathian nih cangcel a kan tahchun. Zei ruangah cangcel cu zeidah a duh? Vawlei a duh tuk. Cangcel a paw khi va zoh hmanh u, vawlei lawng te si lai. Va dok hmanh u, zeitluk in dah vawlei a duh. Na dawh bu ah khin he vawlei a pil lai, a cah tiang zong khin a pil lai. Cu tluk cun minung nih vawlei hi kan tlaihchan. Kan ceh lo bu te zong vawlei kan tlaihchan peng ko. Thih lai ri ro zong vawlei kan tlaihchan peng ko. A thi dengmi zong khi thih na duh maw ti cu ka duh rih lo an ti peng. Si lo maw? A thaw lawng a tang rihmi zong nih khin maw thi ka ṭih aw an ti peng i an thi tho tho. Cangcel ah kan tahchunh cu vawlei hi kan tlaihchan tuk cu. Catlak i kan dawh hnu zong vawlei khin a pil peng rih cu. Unau, vawlei kan tlaihchanmi zei can ca tiang dah si? Saṭial uk te nih hla an chuahmi cu kum 70 le maw kum 80 chung te lawng kan khualtlawnnak ram vawlei kan duh zong duh lo zong ah nikhat cu kan thi te lai kan sian zong sian lo zong ah ṭhennak caan cu kan phak lai mirum zong an thi lai mifim zong an thi lai Ani le tlah caan ah tlin cun kum 70 le maw kum 80 chung te lawng kan khualtlawnnak ram vawlei si ko lo maw? Aw kan tlaihchan tukmi hi kan ṭhawn cem le kan nun can cu kum 80 hrawnghrang si ko ee. Kan duh zongah kan thi lai kan duh lo zongah kan thi lai. Voikhat cu Facebook an van phawtmi ka zoh i ka thinlung a ka kheh khuai ning cu an fapa tlangval ai duh saling te kum 20 le kum hnih hrawng minung te a thi. A nu le a pa an celh bak a lungkuai tuk. A thil vialte kha a thlan chungah cun an thlak i a thil ṭha ṭha An lungrawk tuk i cycle an cawkpiaknak hi a sau rih lo. A cycle zong cu a ruak a thlan cung te an thlak. An ṭahmi cu ka fa cycle kan in cawkpiakmi hmanh e sau nai cit rih lo e. Ka fa nangmah ca kan cawkmi si e nangmah nih nai cit lo cun aho hmanh nih ka fa nangmah ai ah kan i cit ngam lai lo. Cit zong kan duh ti lo nangmah ca si na duh tik paoh i cit te ko law. Nangmah nih na duhnak paoh hmang law an ti. An thlak. A thlan chungah an thlak. Maw ka fa ka sian lo ti an hmoih len zongah vawlei kha an chilh thluahmah ko. An chilh thluahmah an celh lo i ka fa nangmah loin kan ei kho lai lo an ti. Rawl Ka fa kan chuanmi rawl rak ei te an ti facang tun kha an thlet dih. A thlan chungah khan facang tun ik hnih hrawng an thlet. A thilri vialte an serh dih. A cycle an serh i ka fa rak ei te an ti i rawl tiang in an serh. Facang an thlet dih. Cuti a si ahcun unau a nu le a pa nih i chawva an pekmi vialte khuika tiang dah ai kalpi khawh? Thlan tiang. U le nau hna, nihin i rethei tukin thawngṭha hmanh ngai kho loin Pathian hmanh thangṭhat kho loin thla hmanh ṭhi le ṭhai cam kho loin na buaipi lengmang mi hi khuika tiang dah na kalpi te lai? Na thlan tiang lawng na kalpi khawh lai. Na thlan hmun ah na kal tak dih lai, na duh zong a duh lo na kal tak lai i na hmawcar zong na phoih dih lai, na angki chung nawh zong na phoih dih lai. Kei zong ka phoih dih lai. Kan ṭhi zong kan phoih dih lai. Kan samcep zong kan phoih dih lai. Unau 70 80 ca lawng na nun a si cu vawlei ah chuah hnawh chan ngei lo na si. Jesuh nih fiang tein chim. Mi pakhat nih van le vawlei a dihlak tein sa cio wala ṭakhu lung i co dih hmanh sehlaw a nunnak a sung ahcun zeihmanh san a tlai lo ti. Nunnak petu Jesuh taktak na nei cang maw unau tu zan ah hin? Hallelujah! Jesuh nih vawlei a rat chan a kan pek chan nunnak hi na co cang maw? Hallelujah! A co cangmi na si ahcun rak i lawm kan kut beng hna usih. Hallelujah! Na co rih lo a si ahcun tuzan thawk in Bawipa sinah rak i pe cang. Nunnak rak kawl cang, Bawipa nih vel in caan an zuah rih. Khamhnak ni cu nihin a si. Nunnak hmuh duhmi tu thaizan ah Bawipa nih caan ṭhan pek cun rak ra u. Thaizan na phak manh lo in na thih si le zeiti ṭha hi lah nan kal te ko lai. Bawipa nih caan ṭha kan pek cun thaizan rak ra rih. Nunnak na hmuh hrimhrim lai. Khamhnak ni cu nihin si. Unau, Jesuh nih a tuah bia an ruah hna dakaw. Thiang Thlarau aw nan thei kho lo. A thi cangmi nan nu le nan pa nih nan pawng an i hel i he an chimmi aw zong nan thei kho lo. Kanmah pei a kan fial cu. Hallelujah! Bawi Jesuh nih pei ka thawngṭha va chim u a ti cu. Zultu a thlah hna cu ta. Amah nih cun thlarau in chim cu ai timh ti lo cu ta. Va kal u, ka thawngṭha va chim u, a zummi nih zungzal nunnak an hmuh lai. Kan dihlak ca Bawipa nih chawnhnak kan pek piak ko seh. U le nau hna Bawi Jesuh zung tipin a hong dir lai tiah maw nan ruah? Ahodah a fial? Nihin ni caan ah a bia phurtu hi pei amah aiawh ah a kan thlah i a dirmi cu kan si cu. Hi bia nan zumh lo ahcun u le nau hna nan ca nunnak um lo. Hallelujah! Nunnak ka caw lai tiah nan nan bek khat te khan phaisa san u law nunnak va kawl u. Khuika satu sai ah an zuar lai. Khuika kung ṭaih ah dah nunnak hi an zuar hnga? Va kal u vawlei cung khuazik pa nunnak va kawl hnik u. Khuika hmanh in zuar lai lo. Nunnak zuartu cu Jesuh thawngṭha chimtu kan si. Hallelujah! Si cu tor le cheng in na cawk khawh na taksa damnak ding ahcun. Angkelum nai hruknak ding ahcun na duh zat phaisa na ngeih zat paoh na cawk khawh. Na taksa ei din ding caah cun tor le cheng na cawk khawh nain na thlarau nunnak ding ca khuika hmanh ah na caw kho lai lo unau. Jesuh nih a thlahmi minung hna sin lawnglawng nunnak na hmuh lai. Kan dihlak ca Bawipa nih chuahnak pek pek ko seh. Cu ruangah cun vawlei lawng kan tlaihchan a si ahcun kan nunchan hi kan i pal. Kan thimmi kan i pal. U le nau hna, tuzan ah kan chimh rih hna lai. Adam le Evi kha thluachuah thingthei einak nawl a pek hna i ei hlah u timi nawl zong a pek hna. Anmah choice timi duhthim a pek hna. Minung ah hin Pathian nih hin fim a kan chimh dih. Hallelujah. Na duh le biatak nai lak khawh, na duh le nai lak lo khawh. Na duh le na hrial khawh, na duh le na zamtak khawh, nangmah nawl nangmah ca si ko. Sihmanhsehlaw biatak a fuhmi le a duhmi hna caah nangmah ca thotho si. Hallelujah! Nangmah nai dawt a si ahcun nunnak hi kawl. Nai dawt bak a si cun na nunnak ngeitu Jesuh hi fu. Nai dawt bak a si ahcun na nun an sertu Pathian hi i bochan. Na tlaihchanmi sorry si kha unau. Vawlei a tlaihchanmi vialte hna tuzan ah Bawipa nih vel in an hngah hna. Aho hi dah kai bochan awk a si? Aho hi dah ka duh ding a si? Aho hi dah ka nunnak a si ti fiang te na hmuh ahcun na nunnak fiang te na hmuh ko lai. Kan dihlak ca Bawipa thluachuahnak pek piak ko seh. Kan kalpi kho lo ti cu fiang tein tuzan ah kan theih. Number one ah chia ti hlah unau. Na nunnak ngeitu Jesuh Khrih pakhatnak i tlaih law vawlei na pumsa cu pahnihnak lawng rak chia cang. Hallelujah! Ka pa nih lo ah a rak kan kalpi. Ka pa nih khan lo a tuahmi kum hnih caan si. Buk le ben le ṭalawn te hna a thilri vialte kha pher te hna kha a zual i inn ah a tlunpi thluahmah. Ka zoh i ka pa zei ruangah dah na tlunpi thluahmah ka ti. Ka fa hi thlam hi kan ṭheh cang lai ti. Ka pa zei ruangah hi tluk kan thlam a ṭhami cu zei ah na ṭheh lai ka ti. Ka fa hi lo cu kum hnih ca lawng in kan tuah i kum hnih a dih cang. Hi lo hi cun kan thlawh ti lai lo, kan um ti lai lo i thlam hi ṭheh a si cang lai. Thilri vialte inn ah tlunpi si cang lai. Ka pa ziah kum hnih ca lawng ah hi tluk thlam ṭha hin na sak ka ti. Ka fa sak lo awk a ṭha lo e fang tampi kan neih ahcun maka kha fang phonak te hna le fang chiahnak te hna kha a hau le kum hnih ca a si zong a ṭha tein sak hau e a ka ti. Ka thinlung chungah vuk a langmi cu Thiang Thlarau nih bia ka ruah. Zohmen, kum hnih ca thlam ṭha tein nan sak bantuk in chikkhat lo nan tlak bantuk in vawlei nan inn le nan lo khi cu nan umnak hmun khi ṭekhu khan chikkhat tein nan i dornak lawnglawng a si. Nan khua taktak ah nan kir dih ṭhan lai ti khi Thiang Thlarau nih fiang tein a rak ka fianter. Hallelujah. Kum hnih ca ka pa nih rethei tuk in thlam sa hmanh seh law a caan a dih ahcun thlam cu ṭheh a si i khua ah tlun ṭhan a si ko. Cu bantuk cun u le nau hna, hi vawlei sui lungun le chaw le va le bank ah phaisa tampi nan chiahmi vialte, tleu le tleu loin nan bizu chung i nan chiahmi vialte, na chawhlawn na dawhnak vialte le nai ṭapnak vialte zong kha u le nau hna ṭheh dih le hrawh dih a si lai i kan pa sinah taklawng in kan kir dih ṭhan lai. Hallelujah. Kan nu pum chungah zei in dah kan rak rat kha nan mitthlam ah van cuanter hmanh. Ka nu pum chung i ka rak chuah angki kai hruk timi nan kut van thlir tan hnik u. Kan nu pum chung i kan chuah bawngbi hrolh cian kan ra lo si lo maw? Bis zong kan i ken lo. Pum lawng in kan ra dih. Kan kir tik zongah unau zeitluk hmanh in na angki khawt ṭha ṭha zong na chiah ta dih lai. Kan kai tikah taklawng in kan kai lai i zeidah kan i hruk lai? Bawipa nih a kan pekmi uniform kan i hruk dih cang lai. Vawlei uniform ahohmanh nih kan i hruk ti lai lo. Pathian nih a kan pekmi uniform a kan hruk dih lai. A cheukhat cu a rang a hruk hna lai, a cheukhat cu a nak a hruk dih hna lai. Cucu uniform cu a rang a hruk hnga dingmi cu ahodah an si? Jesuh thisen chungah a puan thiang te a sumi kha puan rang a hop hna lai. Jesuh thisen chung i a puan a su lomi cu a nak a hop hna lai unau. Kan puan ai dang dih lai. Unau Jesuh thisen chungah na thiang cang maw? Ngai tuah nunnak thi sung bik cu a luang lio ah tuah a khol duh vialte ahohmanh hawhra bantuk rannak hawhra bantuk rannak Hallelujah Hawhra bang rannak ah khan i kholh tuah u ai kholh duh vialte hawhra bantuk in an thiang lai Jesuh thisen i ai kholhmi vialte kha puan rang ai dih hna lai. Kan dihlak ca Bawipa thluachuahnak pek piak ko seh. Ke unau thlarau hmailei kar kan hlan lai nak kong kan chimh ṭhan hna lai. A thi cangmi khuika dah an um? Nang le kei vawlei ah kan nung rih. A thi cangmi thlarau hi nihin ni ah khuika dah an um? Pathian Amen. Hallelujah. Pathian hi nika umnak pin lei khualipi a um si kaw cuka hmun cu atu an phan maw? An phan lo, atu an um rih lo. Paradise timi mithi khua Bawipa nih a sermi khua pakhat a um. Cuka cun an kan hngak. Ni hmanung bik biaceih an hngak. Vawleicung mi vialte hi Jesuh a ra lai a kan thlen dih lai, thlarau pum a kan thlen dih lai. A thimi vialte an thihnak thlan in an tho ṭhan dih lai. Kan dihlak Jesuh hmai ah kan chuak dih lai. Hallelujah! Bia kan ceih dih lai, a kan ṭhen dih cang lai. Nu le fa kan i dang lai, pa le fa kan i, kan i ṭhen dih cang lai. Khrihfabu khat kan i dang dih lai. U le nau hna ṭhen dih kan si cang lai. Cuti ṭhen kan si tikah cheukhat cu tuu ah a chiah lai, cheukhat cu meheh ah a chiah lai. U le nau hna, cu ni hmanung bik cu biaceihnak caan cu a nai tuk cang dakaw. Caan kong kan chim ṭhan te lai, zeitik caan i sermon a tlak lai cu ka chim kho lo. Nan i fiang chin te lai. Dak ka von chia ta lai. Kan kalnak ding fiang tein kan chimh hna lai. Khualipi, Pathian khualipi cu nika umnak pinlei ah a si. Jesuh Khrih a ra lai u le nau hna, a nung rihmi vialte hi thlarau pum ah kan thlen dih lai. A thimi vialte an tho ṭhan dih lai. Hallelujah! Amah Jesuh nih bia kan ceih dih lai. Amah nih sual a phawtmi cu phawt an si lai i amah nih thiam a cohmi cu thiam co kan si lai. Pathian nih biaceihtu ah nawl a pekmi cu Jesuh si. Upatnak vialte a pekmi hi Jesuh si. Nawlngaihnak tlamtling ngeitu hi Jesuh si. Jesuh hi a ka khamhtu le ka bawi ti a cohlangmi hna cu khamhnak an hmu lai. Kan dihlak ca Bawipa chuahnak pek pek ko seh. Jesuh cu biaceihtu kan tlangbawi a si lai caah tayatu ci a si lai caah amah nawl si. Tayatu cu nih awng a ti nu cu ahohmanh nih an let an al kho ti lo. Amah nih sung a ti hnu cu sung si ko. Biaceihnak ni ah kan dihlak in kan dir dih lai. Ramtang zong ka luat lai lo. Nang zong na luat lai lo unau. Ni hmanung bik ah Jesuh hmai ah mi vialte kan dir dih lai. Minak pa zong a phan lai i mirang pa zong a phan lai, mi sen kan phan dih lai. Nak chin le nak fawn zong an phan dih lai. Sihmanhsehlaw ku le ka nau hna, Jesuh Khrih sin i kan phak tikah, bia a kan ceih tikah, khoika dah ka kal lai tiah nang atu ah zeitindah na zumh ve? Hallelujah! Ei, biaceihnak hmai i kan phak te lai nak kong ka ruah ah hin ka celh bak lo cu, kei cu ka celh bak lo cu. Ramdang i Europe ram i kan kal lai ah khan calling letter an van kan auh i calling letter an kan auh ah hin ramdang khuika si zong ah mu, Australia si zong, America si zong ah an kan auh hlan ah hin kan umnak ding le kan cawlcanghnak ding program schedule ṭha te suai dih hnu ah a tlamtlin dih hnu ah vun auh si. Khika lei ah zeitindah kan ṭhut kan dir lai timi theih bu tein van auh si. Hallelujah. Pathian nih Fapa Jesuh Khrih in vawlei calling le ṭha van kan auh cang. Hallelujah. I visa ngah le ngah lo ta zeih dung namh le nam lo lawng lawng hi tang cang. Thiang Thlarau nih ta zeih dung an nam maw nam lo ti lawng hi tang. Calling le ṭha auh dih kan si cang. Hallelujah. Cu tikah cun hlasak thiammi zingṭial kha nan thei ko lo ma? Ai lek ngai nain ai dawh ve lomi kha. Le ka mawnu he khin kan i capo lengmang tawn i thinhan hmang ve lomi cu ka ṭha ngai ve. Europe ram i kan kal lai ah khan amah hi cun visa kan lut i nazi 12 ah nan sung maw nan awng timi theihnak pass, kan passport cauk kha rak la u ti si. Nazi 11 ah tanzung ah kan i tong. Kha 11 ah tanzung ah kan i tong lai ti si. Tanzung ah cun kan i tong i a mitkuak cu a thuk tuk. A der tuk amah te hmanh mitkuak thuk cia a lungre thei tuk ko. A thuh ning kha a zual. Chimpor ah cun falawng pahnih hrawng. Cu tikah cun ka zoh i ziah mah zing mah ti cun na mitkuak cu thuh ka ti. Ziah a thuh lai lo, kai hngilh lo hi na thei lo maw? Ziah cu ti cun na lungre cu thei ka ti. Sung le awn a fian hlan ah cun kai hngilh kho lo eh. Kha ma ti cun na der tuk ai ka dua ma cu cu hoih rawl kan ei lai ra ei tau si ka ti, nai nai pakhat caan um rih ka ti. Zeitin ai kho seh na ka ti ti hoi. Ziah ei lo cu ei lo man um ka ti. Sung awn a fian hlan lo hrim ai kho lo ti. Si maw, ai kho lo ti. Sung awn a fian hlan hrim ka ei kho lo ti si. Rawl ei lo cun um zungzal ko, a lungre thei tuk ko. Ka sung lai ma ka awng lai a ti nak ah khan it sung it kho lo, rawl zong ei kho lo. Khuatuah nan lung kan tongh tuah lai ka ti um ko. A tur lo ahcun ka thi la lo maw ti. Eh, cuticun thinphang tuk in um. Tanghra cami puai a phimi pawl thaizing sung on a van thang lai van ti, ka sung lai maw ka awn lai ti khi khi he khin ai lo. Kan sung lai maw kan awng lai aw ti cu thin hi a phang tuk. Cheukhat a cheukhat zong a si ko hna. Tanzung i a sungmi pawl cu a thirh hna nok a thirh hna cu ti bak khin hi Cheukhat pawl cu mu mah zing cu thir cu a thirh lo na te khan a mit kuak thuh kha a zual. Cu tikah cun kha kan lut cang lai kan ti kan vong lut. A hmaisa bik amah khan auh behbeh chapchap. Siama ai nangmah tel lo cun zeitin dah ka luh ngam lai ti si ka sung sual ah zeitin dah ka tuah lai ti. Ah zeitin man na tuah lai sung le sung tang si ko lai on le on tang si ko lai ka ti. Rak ka luhpi ko e ka luhpi. Kan passport te cu van kan pek i kha na sung le na on cu van zoh hnik ka ti ka zoh um lai lo nangmah nih zoh ko ti. E passport cu ka van zoh i kan sung maw kan ong mm. Ah, kan sung ti lai a har tuk ti u na ong wa ti le ai lawm tuk tan zong a au man man zong ai thei lo ai lawm tuk nak ah hin a ka kuh i Darling cu ngei ve hlah kaw keimah cu a ka kuh. Ah, ai lawm tuk i visa timi te zeih dung kha tung an rak kan nam piak i visa kan ngah i hui vawlei cungah thawngṭha vialte lakah thawngṭha Amin a ṭha Bawi Jesuh kha ka dawt ngaingai a min midang nih an theih khawh nakhnga chim awk ah kal ka duh chim awk ah kal ka duh Hallelujah Thawng vialte lak i thawngṭha zei thawngṭha dah si Bawi Jesuh nih bia a kan ceih tikah a sung lai maw a awng lai tiah a nu nih ther cukmak in a fapa a zoh te lai. Hallelujah! A pa nih ka fapa hi a awng lai maw a sung lai tiah a zoh te lai. A far le vialte nih an zoh dih lai. Amah zong nih ka sung lai maw ka awng lai ti i a dir lio khan mitthlam ah cuanter hmanh unau. Cu lio i Jesuh nih zeitindah bia a khiah lai? One, two, three, tung visa a awng. Jesuh nih bia a ceih lai hi zeitluk lunglawmhnak nih si lai kan kut van beng ta usih. Hallelujah! Hihi a biapi bik ko lo maw u le nau hna? Hihi pei Khrihfa kan si chan cu si cu. Jesuh Khrih nih bia a ceih tikah thiam a cohmi maw na si lai, sual a phawtmi dah na si lai? Jesuh Khrih nih awng a pekmi maw na si lai, sung a pekmi dah na si lai? Cucu Khrihfa kan si chan a maru cu si. Thawngṭha vialte lak i thawngṭha thihnak in nunnak. Hell, hell ah si loin vancung khua ah. Hallelujah! Cucu thawngṭha vialte lak ah thawngṭha cu si. Kan dihlak ca Bawipa chuahnak in pek piak ko seh. Na awng ti cu a va sunglawi ee. Sihmanhsehlaw na sung ti cu u le nau zeitluk ngaihchia dah si. Kan hnu lei ah Facebook an van thlah kha. Minu te hri in ai awk that. Zei ruang dah hri in ai awk that cun tanghra a sung ruangah. A mak sit kha an sit tikah le bata kungthu a ngah nain bata pakhat a sung ruangah sung. Amah nih nga bata kungthu ai tinh. Sihmanhsehlaw bata pakhat te a sung ruang a lungfak tuk i hri in ai awk that. Ku le ka nau hna mi tampi nih hin biaknak lei hin an i zuam tuk ko lai na tein kungthu an ngahmi a tam tuk le te lai nain pakhat te an bau ruang a sung an si te lai mi a fak tuk ee. Hallelujah. Minung nih kan i zuam seh kan ti len mi hi kungthu kan ngahnak hi a rak tampi len lai nain pakhat kan tlin lo ruang i Jesuh nih a sung a ti te lai mi fah lai hi u le nau hna minu cu a lungfak tuk i hrin ai awk i a dih ko ee. A ngaihchiatnak a tlau ko nain Jesuh nih hell i a chiah cangmi cu u le nau hna a thinlung fahnak a dai ti lai lo. Thih tham cu an lo cu ta. An ngaihchiatnak a tlau cu. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a sung a timi cu a ngaihchiatnak nakin a zual deuhmi hell ah a tlak lai cu unau. A ngaihchiatnak i a fak deuhmi zungzal ṭahnak a beh ṭah rih lai cu. U le nau hna cu hna caah cun teh nang na mitthli a tla ve bal maw? Neni caan ah Jesuh nih a pekmi nunnak a hmu rih lomi hna le awng hmat a ngah rih lomi hna caan zawnruahnak le zaangfahnak na nei ve maw? Na neih a si ahcun nihin ni thawk in na si kho tawk in anmah chanh ding in Bawipa rianṭuan rak i thawh ve cang. Hallelujah! Ne ne ramdang nih thawngṭha ka chimmi thlarau tlau kawl ah dakaw kai thawh cu. Jesuh ka hram ah minung zeizat dah ka chuahpi hna lai ti dawk hi ni kai tinhmi si cu. Unau nang zong Jesuh nih an khamh i Jesuh dawtnak a tingcomi na si ve ahcun hi a sung lai dingmi hna thlarau zawn ruah in na tuah khawhmi thil a tam tuk ee. Hallelujah! Pastor rian lawng a si tiah ruat hlah usih. Evangelist rian lawng a si tiah ruat hlah usih. Jesuh dawtnak a theimi paoh nih Bawipa rian ṭuan ding kan rak si. Kan si khawh tawk ka ṭuan khawhnak lam tam tuk kan nei. Chim le phuan i fialmi nih kan chim ko lai. Chim phuannak i a ti kho lomi nih nan chawva an pei ṭuan khawh si cu. Chawva a kawlmi nih chawva ṭuan u. Thazaang in a kawlmi nih nan thazaang zong Bawipa rian rak ṭuan u. Fimnak a kawlmi nan sian nan fimnak Bawipa rian rak ṭuan u. Hallelujah. Chimphuan i fialmi kan si ahcun chimphuannak in ṭuan hna usih. Pum a ṭhannak dingah mit le hmur le hnar le ka an i bawmh hnu ah pei pum a ṭhan cu. Mi vialte nih khamhnak an hmuh i nunnak an hmuhnak ding caah kanmah le pahrang cio rian kan ṭuan ah pei Khrih ram a ko cu. Kan dihlak ca Bawipa chuahnak pek piak ko seh. Cucaah cun thlarau tlau kawl ah hin zeiti lei khel in ah kei kai thawh lai ti kha tu zan ah Thiang Thlarau nih in ruah ko seh. Jesuh ka ram i kan phakpi mi hna i na sui luchin dawhter tu si te lai. Na lawmhnak sang bikmi cu Bawipa rian na ṭuanmi kha si te lai. Na uniform, nai thuam hnga dingmi uniform hi Pathian ca in nun na pekmi, na thlacamnak, na chawva, na thazaang, nan caan kaltak in tuzan nan ratmi hmanh hi a lak si te lai lo. Hallelujah! Dai tein um ko lo nan rian vialte kaltak in Khrih caan nun nan pekmi hmanh hi a lak a si lo ee. Kan dihlak ca Bawipa nih a thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Zurup ram i kan rak um lio ah hin Bawite le a hawile nih dawtnak tein siama kan ram nan rak phak vek vek tikholhnak tilionak ah kan in kalpi hna lai an kan ti kan za tein an kan kalpi. Kan hawile nu kan hawile pawl he kan kal hna i kai cu ka voi khat hmuh kha si kaw nanmah Australia talionak he hin ai lo lo. Annih lei cu vai strict taktak khi si. Satep zong hi ai dang, ai dang ngai. Ka van lut i Mirang pumlawng bakin Adam sut i an um kha ka hmuh hna. A, a, ka ti le kan hnu lei ah ka tawn i zei ah na tawn na hmu lo maw ka ti le he zingtial kha ani le kei cu mah bantuk cu ka hmuh bal cang le a ti le siam ah kal ko ka duah ka kal ngam bak lo ka ti mah ti na dir ko zei tikah cun kan i lio te lai ngah lo ti e kan ti i kan lu te kan i khun ni zoh lo ten kan lut mah cun annih cu Adam sut bak khan an um ko mah cun ka angki pan te he cun ti kai kholh le mirang nu a rai ngah lo a van ka ti hmu lo maw uniform kha arken pek cu lo ma ngah lo thilri hrim kan kholh ngah lo na hmu lo ma hi a ka ti hmu lo bantuk bantuk te khin kai umter le kai kholh chih a rannak in tilio nak ah kan lut mah ka kha pumlawng bak in i kholh dih si cu hnu lawng tilio nak kan luh si mah cun tilio nak ah kan luhpi le nanmah bantuk i hutnak zong hi um ti a tlawh bak in a tlokmi si an paih i ngandamnak ding ca si an paih a tlokmi mi keng a nammi hna khi um cun khi lungmeihol zahnak ah khin luh si cu hnu ahcun chur tiah namtong rawh bantuk hin tikik ah bung tiah van in him i mah khan taksa a nomi vialte a cian a khan lomi vialte a cian khannak kha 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 tuah a si. E vai meihol rawhnak ah lungmeihol rawhnak ah an kan luhpi i an lik ning cu cat bak hi celh chuak lo cu tluk lik cu hel hi mah nak hin mah linh ti hnga ka ti mah cu dawkaw cu tluk ling ah cun mirang pa hong lut i si a van toih cu lungmei hol kha si a van toih ciammam i zat ṭawng mah tiapi hi a van i tlaih le a von kan zah le music an van chuah le music setup te cun a van kan zah ciammam i a lik ning cu a kan luka cu tluk ling ka timi cu degree zakhat bak a kai ṭhan cu reru cu ka ut viar cang ko lo maw ka ti mah cun a dih lai darat tan lak a dih hoi lo si pakhat a toih ṭhan cu A von toin a von kan zah cu ah cunak cun a lin deuh hoi degree zan hi kai hoi. Ah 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 ka ti. Hell hi hinak hin cun a ling ti lai lo ka ti. Cu lawng cun a dih hoi lo. Chur a van toih hei si pakhat. A kan zah hoi cu ah ah ka taksa hi sen dih ko la lo maw ka ti. Ka zoh le sen cu sen hraw lo. Lik ning hi ka hmai bak ka ti bak in kai tlaih. Ti hi kan taksa cungah in hitin van ti usila chur te a ro colh lai dah ka ti. Cu tluk bak cun a lin. Le a lik ning hi a kan zah le a step hi a lit ning hi a step hi a dot a dot a dot bak in um. Ka mitthlam bak a vuk a hong cuang i Thiang Thlarau nih ka nun a ka fianter. Jesuh nih bia a ceih tikah hell i a tlami zong hi an tlak ning ai lo cio lai lo. Sual maktara pawl kha hell nih a kak tik hna zongah full bakin degree a chiah lai. Satan pi kha an bawi a si lai, a thlan a zah hna lai i a lik ning hi an khaan hi mi nak fak khun in a hrem te hna lai. Cun sual tlawm deuh pawl kha a zahmi kha tlawmpal ai ning deuh lai. Hell ah an khaan ai dang cio te lai fiang tein ka thei. Zei ruangah? Bawipa Jesuh nih biathlam a ngan 22 a hme hlei nih fiang tein chim. Ngai hmenh ka ra zau lai. Mi kip an rian ṭuan ning cio in pek awkah ka laksawng ka rak i put lai. Hallelujah. Minung nih kanmah le kan tuah ning cio Bawipa nih laksawng a kan pek dih lai. Cucaah cun hell tlak cio zongah kan i dang lai. Cun vanram kai cio zong kan i dang ṭhan lai. Cheukhat nih tikor cu kuak khai ni kun za sa dah cu khamhnak a dawn lo an ti. Na duh le hmuam ko unau. Ai chirtu cu nangmah na si te ko lai. Teinak laksawng timi special in Bawipa nih a pek lai. Hallelujah! Teinak laksawng pek tikah khan i chir te hlah. Hi tluk in na duh tukmi zu le khaini le kuak nakin Bawipa nih laksawng an pek lai dingmi na duh deuh te lai. Kan dihlak ca Bawipa thluachuahnak pek piak ko seh. Vancung khua kan luh cio cio zongah kan i dang lai. Kan i khat lai lo. Mah le ṭuan man cio Bawipa nih laksawng kan pek lai. Korin kuat khat a ngan pathum a hme 12 kan van rel dih hmanh fiang tein na theih lai. Mi nih inn an sak i an sakmi inn cu Jesuh Khrih mei nih a hneksak dih hna lai. Cheukhat cu an inn a kaang dih lai nain amah tu cu khamh si ko lai ti. Cheukhat cu a kaang lai lo i a kaang lomi lawng nih a laksawng a hmuh lai. Kan dihlak ca Bawipa chuahnak pek pek ko seh. Cheukhat cu an inn a kaang dih lai ti. Cucu zeidah a si? Laksawng hmuh bak loin khamh fangfang a simi an um lai. Cheukhat cu khamh fangfang lawng si loin laksawng special Bawipa nih a pek lai ti. Cu laksawng cu luchin si lo, angki si lo, zungzal a umnak ding hmun ca kha si. Zungzal i Bawipa nih a cawisan lai nak ding kha si. Zungzal i ai nuamh lai nak ding kha si. Kan dihlak ca Bawipa chuahnak pek piak ko seh. Le biaceihnak kong he pehtlai in tlawmpal te nan lung a fiannak dingah maw biaceihnak kong i fiang deuh in ka van in fianh te hna lai. Le kha ka van fianh hlan deuh te vik ka van lut ta rih lai i vancung khua timi ka van chim ta lai. U le nau hna, khamhnak a hmumi kan dihlak te kan caah kan co dingmi vancung khua cu zei vancung khua dah si lai ti ahcun fiang tein na theihnak dingah Biathlam a ngan 21 a hme 22 chungah khan fiang tein na van rel cun na fiang chin lai ka kaan ka van chim ta hmanh lai. Pathian nih khualipi a sakmi cu a ti. A vanpang cu jasper diamond in thlalang bantukin a tleumi diamond in khua kulhnak vanpang kha a kul a ti. Hallelujah! Cun a butnak khua hauka an butnak cu diamond phun 12 in sermi a si ti. A chung cu sui thiang lawng te a si ti. Cun innka kha kotka kha 12 a um i vancungmi 12 nih an cawngh ti. Cun nichuah lei ah kotka kha pathum a um, nitlak lei ah pathum, orhlei ah pathum, kehlei ah pathum tiah pathum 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 in hmunli a um i kotka 12 a si ti. Cun kha kotka ah khan zeidah an ṭial tiah cun Israel mi phun 12 an min kha an ṭial. Cun haukulhnak a hram i lung phun 12 ah khan tu Jesuh Khrih zultu hna kha mah hna palei nih an min kha ṭial a si. Hallelujah. A chung cu sui thiang a si ti. Cu khua chungah cun biakinn timi a um ti lo. Zeicahtiah Pathian cu an biakmi a si cang. Cuka ah cun Lianngan Bik Pathian le Pathian Tuufa kha an biak. Hallelujah! U le nau hna, ṭhi na ṭhi le uan ne ta buai hlah u. Bible nih fiang tein a kan chim. Cu khualipi ah cun Pathian tuufa le Pathian kha an biak lai ti. Jesuh le Pathian fiang tein kan hmuh hna lai. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Hallelujah! A van chim ṭhanmi zeitindah a ti ṭhan? Pathian le Pathian ṭhutdan le ti tuufa ṭhutdan pahnih an um ti. Cu tuufa ṭhutdan hram ah cun nunnak tiva a luang ti. Hallelujah. Cucu an biak. Kan dihlak ca Bawipa nih chuahnak pek piak ko seh. Pathian cu fiang tein an hmuh lai a ti rih. Hallelujah! Cu tikah nunnak tiva a luang i cu a pawng ah cun a lai ah cun thingkung nunnak thingkung a kheu i kum khat ah vui 12 a tlai i thla khat ah vui khat lengmang a tlai i a hnah cu damnak hnah a si caah cuka hmun ah zawt timi a um ti lo. Cuka cun thih timi zong a um ti lo. Hallelujah. Pathian cu an ceunak a si caah nika ceunak a um ti lo i thlapa ceunak zong a um ti lo. Pathian ceunak cu zungzal in a ceu. Cu khualipi ah cun kan dihlak khammi simi vialte kan lut lai. Hallelujah! Kan kut beng u sih. Pathian fiang tein kan hmuh lai i Tuufa Jesuh fiang tein kan hmuh lai. Jesuh cu biaceihtu ding a Bawipa nih nawl a pekmi si. Ṭhutdan rang cung a ṭhu lai i bia a kan ceih lai. Kan dihlak ca Bawipa chawnnak pek piak ko seh. Cu tikah cuka chungah cun kan dihlak in kan lut lai nain u le nau hna zeidah ai dang lai? Jesuh Khrih ruang i nihin ni Martha a thimi vialte, IS nih an thahmi vialte, u le nau Jesuh ruang a hngawng tan ingmi vialte hna, Jesuh ruangah thlanchiat a chuak i nawn cek lak i kalmi vialte hna, mitthli he thlaici a tuhmi nih lunglawmhnak faphal he an tlung lai. Ṭah in thlaici a tuhmi nih lunglawmhnak faphal he an tlung ṭhan lai. Hallelujah! Jesuh min ruang i temtuarnak a ingmi vialte, a ṭap a hrammi vialte, ngan a fakmi vialte le a thimi vialte le nun a pemi vialte hna le chawva a dihmi vialte cukah cun lunglawmhnak faphal an hmuh ṭhan lai. Ka fa, na mitthli kan hnawhpiak ee. Na hmuhmi ro cu zungzal ca a si tiin Pathian nih zungzal nuamhnak khaan a pekmi le a minung hawi lak i a cawisan laimi president sinak le hallelujah uktu le bawi a chiah hna nak kha zungzal ca a si lai. Kan dihlak ca Bawipa chawnhnak pek piak ko seh. Kan pa ka timi cu na ka dawt maw ka ti dawt lo ah kan dawt ruang cun kan ṭhit cu ti. Cuti a si ahcun keimah he umṭi zungzal na duh maw ka ti. Duh ee ti. Cuti a si ahcun kan thih tikah hin ta kan umnak hi ai khat te lai tiah na ruat maw ka ti. Ziah khah lo cu ti. Nang hi Pathian rian va ṭuan hlah law ta kei lawng hi ṭuan in law kan hmuhmi hi ai khat lai maw ka ti. Khat hlah. Cuti a si ahcun i khat seh ti na duh ah zeidah na tuah lai ka ti. I khat hlah u si law ta ka ti. Kan i khah lo sual ahcun vancungmi zaangfah tein kan nu ka leng ta lai tiah tak ka ti te ko lai ti. Zaangfah ta ka nawl te ko lai ti. Cu nak i a ṭha deuhmi cu umṭi ṭha deuh lo maw ti ṭha e. Zeidah kan tuah lai? Pathian rian ka ṭuan vuivai hlah. Nang zong Pathian rian ṭuan law kan umnak ai khat ko lai. Hallelujah. Hallelujah. Pathian rian ka ṭuan law zai curmar hlah. Hallelujah! I lawm, thlacam. Thawngṭha na chim lo zong thla na cammi kha Bawipa rian kan ṭuan ṭi si cu. Cun Ramdang i na kal lo zong kan khua kan ram ah thawngṭha chim khawh si ko. Thian rian ṭuan. Ka darling nih a ka dawt tuk i i ṭhen lai a ruat kho lo. Pathian rian a ṭuan ve. Bawipa min thangṭhat ko seh. Hallelujah. U le nau hna nan i dawt bak ve cio a si ahcun lungrual tein Bawipa rian rak ṭuan u. A nupi nih a duh lo ngai i an pa lawng nih a duh ahcun mu nan i thlau lai ning hmanh ah hell le vancung nawk nan i thlau te lai cu. Vancung khuai luh ciu cio man kan khan ai dang hoi ti lai le nan pa chikhat tak ti hmuhnak caan man na nei ti lai lo. Cu ruangah cun kanmah le kan ṭuan man cio in vancung khualipi chungah kan hmuh te lai caah vawlei taksa rian lawng ṭuan ti hlah usih. Thlarau ram ah hin thlaici tu cang hna usih. Bawipa caah kan nun pe hna usih. Minung mithmuh ah cun a hrutmi kan lo ti u. Hallelujah! A tlaumi caah cun hruhnak phung a si. Siseh kham liomi kannih caah cun Pathian ṭhawnnak hmual cu a si. Hallelujah! A tlaumi hna caah cun Pathian kan duh e Bawipa rian kan ṭuan ti hruh rian a lo. Miti hmuh lomi thlarau ram i rian ṭuan len ko. Taksa rian a ṭuanmi ko hi mifim ko khun khi an lo. Ṭhathnem a ruatmi mifel ko khi an lo. Asinain cun mu u le nau hna a taktak kan van co tikah hin cun mu vawlei lawnglawng a tlaihchanmi cu an i ngaihchih zong ah zeihmanh san a tlai ti lai lo. Zei ruangah he khat ci khan ka rak um ti lawnglawng kha dawk a si ti lai cu. Ngaihchih caan cu atu caan te si. Hallelujah! Amen. Cun khamh tlau le tlau lo timi kan fianter rih hna lai. Nan lungfiang kho lo sual ah. Bawipa Jesuh nih bia a kan ceih tikah zei bantuk ah dah kan si lai timi kha tlawmpal te ka van fianh ta hna lai. Kan caan sau tuk cang maw? Nazi pakhat ko ṭih bak si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Hallelujah. Nazi pakhat hna cu nungak tlangval ai duhmi hna caah cun mu a tuan tuk rih. Si lo maw? Arkhuang hmat pei an ngamh cu. Khuadei hmat an ngamh. Jesuh na duh tak ahcun khuadei zong poi na ti bak lai lo. Duh lomi pawng ṭhuttu cu a har tuk. Cu papi cu ah. Cu nu pawng ṭhut ko fuam lo ning. Asinain duhmi cu an pawng ṭhut hi kaltak sian si ti lo si lo mai nan khan sa bal maw? Ka khan sa bal ve. E ka chim duhmi cu Bawipa Jesuh hi kan duh tak a si ahcun thawngṭha nih a kan thawt tuk ti u. Nai hi pakhat a si zong kan thei manh lo ti u. Duh lo ah cun u le nau hna rawl zong a thaw lo eh. Dam lo le bang ah cun arsa a thawt lo ning. A dam lomi caah cun mu thlarau rawl hi a thaw bak lo. A dammi hna caah cun arsa nakin ngapi hmanh khi a thaw deuh ko. Midam lomi hna i arsa a thaw lo tuk ee ti lio ah khin midam mi caah cun arsa nak hmanh i ngapi hmanh khi a thaw deuh. Mawng le nih cun sa vialte lakah ngapi sa ka duh lo cem ti. Sa vialte lakah ngapi ka duh lo cem ti. A dammi caah cun thaw ko. U le nau hna, Pathian a duhmi hna le thlarau ram i a dammi hna caah cun thawngṭha le bia le hla hi a thaw viar eh. Kan dihlak ca Bawipa chuah pek pek ko seh. Kha ka van chim ṭhan rih lai. Khamh tlau le tlau lo hi zei ruang dah kan i el lengmang? Unau fiang tein kan chimh hna. Lung awṭawmnak nan ngeih lonak dingah a tlau na ti ahcun na ca a tlau bak fiang tein kan chimh hna. A tlau lo na ti cun na ca a tlau lo bak. Kanmah le kan zumh ning cio Bawipa nih bia kan ceih lai. Hallelujah! Na duh le tlau te ko, na ca a tlau ko lai. Tlau lo te ko, tlau lo si ko. Kanmah le kan zumh ning cio in pei Bawipa nih cun a kan pek lai cu. Cucu fiang tein kan chimh hna. Zei ruangah Bawipa nih bia pahnih na ceih lai? Cauk pahnih na ceih lai. Eh, nan fiannak dingah pahnih in Bible catlang pahnih te lawng ka rel lai. A tampi na tein a pakhatnak ah biaceihtu Jesuh Khrih a sinak kha eh, Johan thawngṭha a ngan panga eh, vein ka van rel ta lai 27 in ka van rel lai. Bawipa Jesuh nih a chimmi cun a fapa cun a fapa kha mi fapa a si caah biaceihnak nawl kha a ka pek. Hi kong ah hin lau hlah u. Thlan chung i a ummi mithi vialte nih a aw an theih lai caan kha a ra lio. Cu an thlan khan an hung chuak lai i ṭhatnak a tuahmi kha an tho lai i an nung lai. Ṭhatlonak a tuahmi kha an tho ve lai i sual phawt an si lai, tiah a ti. Kha pakhat mu. Mah ah khan khamhnak hi a tlau ko timi kha mi tampi nih hika zawn ah mu ṭhatnak le ṭhatlonak timi ah cuai an thlai. Cawn pahnih in ka van rel ta hmanh lai kan fianh te hna lai. Cawn biathlam kulnak kha Biathlam dal 20 caang 11 in ka van rel lai. Biathlam a ngan pakul a hme 11 in ka van rel lai. Cun bawi ṭhutdan rangpi le a cung i a ṭhumi kha ka hmuh hna. A cung i a ṭhumi hmaika ah cun vawlei le van kha an zam i an um ti lo. Cun mithi kha a ngan he a hme he bawi ṭhutdan hmai i an ṭhut kha ka hmuh. Cauk kha an kau hna. Cun cauk a dang pakhat nunnak cauk zong kha an kau ve. Mithi cu an rak tuahmi cauk chung i ai ṭial ning khan an bia an ceih hna. Cun rili nih a chung i a thimi kha a hun chuah hna. Thihnak le mithi khua zong nih khan an hrenmi mithi kha an hun chuah ve hna. An dihlak in an tuah ning cio khan an bia an ceih hna. Cun thihnak le mithi khua cu meithli chungah khan an paih hna. Hi meithli hi thih voihnihnak cu a si. Nunnak cauk chungah an min ai ṭial lomi paoh cu meithli chungah cun an paih hna. Kha kha vial lawng kha van si rih selaw Pathian bia rel ding a tampi nain ka van sermon cang lai. Kha Johan thawngṭha a ngan panga 28 chungah Bawipa Jesuh nih a chimmi. Mithi mi hna Bawipa aw an thei lai i ṭhatnak a tuahmi zong kha an tho lai, an nung lai. Ṭhatlonak a tuahmi zong kha an tho lai, sualphawt an si ve lai. Hika biathlam chungah zeitindah Johan ṭhiamṭhiam nih a van chim ṭhan? U le nau hna, ṭhutdan rang cungah Bawi Jesuh a ṭhu lai i bia a ceih lai. Mithi khua nih an hrenmi vialte kha an hun chuahpi dih hna lai ti. An hun chuahpi dih hna lai i Bawi Jesuh nih bia a ceih lai i cu a ceih lai dingmi cu cauk pahnih a hman lai ti. Cauk pakhat cu zei cauk dah si lai? Minung nih an nun chung i an ziaza tamai an tuanbia history kan ti lai maw si maw mirang holh thiammi nih si ko lo maw kan tuanbia ṭepkhui kan neihmi cauk an kau lai ti pakhat cu a ti nunnak cauk min ṭialnak cauk a si ti hallelujah pahnih in bia ceih lai cauk pahnih in Jesuh nih bia ceih lai I cauk pakhat ah khan nunnak cauk chung an min ṭial a si maw si lo ti kha an zoh hmasa lai. Nunnak cauk chungah an min ṭial a simi cu Hallelujah! Zei na ṭial si lai? Jesuh thisen nih a ṭial lai. Kan dihlak ca Bawipa chuahnak kan pek piak ko seh. Hallelujah! Nunnak cauk chung i an min ṭial a simi cu sual biaceihnak a ing lo. Kan dihlak ca Bawipa chuahnak pek piak ko seh. Nunnak cauk chung an min ṭial a si lomi tu kha anmah le an tuah ning cio khan bia a ceih hna lai ti. An ziaza ning in a ceih hna lai. Mah an ziaza ning i bia a ceih hna ning te khan hell rah degree chiah lai ti. Hallelujah! Nunnak cauk chung an min ṭial a simi tu cu thiamco an si lai. Kan dihlak ca Bawipa chuahnak pek pek ko seh. Cucu thiamcohnak cu zeidah a si? Jesuh thisen ah a si. U le nau hna Jesuh thisen cu zeidah a si? Ahodah bia ka lai ka ṭa na ṭha tuk lai tiah ka ruah nang van dir ta zangfah tin bia kan hal lai. Kha cami puai na phi bal maw? Na palh ka palh ti na theih ah khin zeidah na tuah tawn? Ka nuam lo ee. Ka palh ti na theihnak te khi tah phiat na duh caan um ma? Mati si ahcun zei in dah na phiat? Mm, khephiat a min kha na thei ma? Khephiat. Khephiat a man a min cu kan chimh lai. Jesuh thisen. Hallelujah! Kan dihlak ca Bawipa na chuahnak pek piak ko seh. Unau ka palh ti na theih a si ahcun na zatlan na tuanbia ah khan a langh lonak dingah Jesuh thisen in hnawt phiat ṭhan. Jesuh thisen in hnawhnak kong raithawinak hi a hnu ah kan lut ṭhan te lai. Hallelujah! Tuzan kan caan nih a kan daih ti lo caah kan van chiah ta rih lai. Jesuh thisen in na sual khan hnawt men. a thiang dih lai i na ṭhatnak lawng a tang lai. Na palhnak paoh kha a lo dih lai i na ṭhatnak lawng a tang lai i cu na ṭhatnak a tangmi cu sui luchin Bawipa nih an pek lai. Hallelujah! Kan dihlak kut beng hna usih. Oh, ka mitthlam an ka cuanter ah hin mu. Bawipa Jesuh hmai i kan chuah cio tik te tikah hin u le nau hna na mitthlam ah van cuanter hmanh. Bawipa Jesuh nih hi nangmah lawng an ceih lai lo, keimah lawng a ka ceih lai lo. Mi zapi hmuh in kan ceih lai cu. Hi CEC ai pummi luklak te lawng a kan ceih lai lo ee. Mirang pa hong chuak ve lai, minak pa chuak ve lai. Hallelujah! Mi vialte hmuah khin kan ceih lai cu. Ningzahnak vialte chung in Jesuh nih kan huh lai hi. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Sual phawtnak le mualphonak vialte chung in Jesuh nih a kan a kan chuah lai hi. Bawipa ṭha tuk tiu. Sual phawtnak vialte chungin luat na duh ahcun na sualnak kha Jesuh thisen khephiat in rak hnawt lengmang ko. Kan dihlak ca Bawipa chuahnak pek piak hram seh. Sihmanhsehlaw Jesuh thisen nih a hnawt lomi cu an tuah ning cio in cauk in bia a ceih hna lai ti fiang tein chim. An tuah ning cio in a ceih hna lai u le nau hna zei degree leng luang he khin dah an va chuah cio te hnga? Aze Bawi Thiang Bik i hla a sakmi ka mitthlam a vang cuang ngaimi cu thisen in a kan hringtu nu le pa u le nau hna hell ram i an ṭah hram thaw theih lai nawl harin vacaria run an pan bang van khuapi dawh lei pan in chungkhar tling zuang ṭi ding in Thiang Thlarau sawm u. Hallelujah! U le nau hna, chungkhar tling te vancung luh hi zeitluk ah va sunlawi hnga. Thisen i a kan hringtu nu le pa mithmai ka te i hell i an van kal riang ruang van hmuh te lai hi celh celh a chuak lai lo tiu. Ai daw tukmi nu le va van i ṭhen te lai hi fak tuk lai tiu. Na dawt tukmi na fapa nih hin ni biakinn a phan kho lomi he nan i ṭhen te lai kha. Unau fak tuk tiu. Rian ṭuanter lengmang ko na fapa kha. Biakinn zong phanh lo zongah nangmah na phanh cun za ko. Nangmah vanram na kai ahcun na fapa tham cu hell va tla ko seh. Nan i lawm lai ma unau? Hallelujah! Tha tein rak ruat hmanh. Khamhnak ni cu nihin a si. Chungkhar tling te khamhnak kan hmuhnak hnga dingah zeidah kan tuah lai? Nunnak petu thawngṭha fuh hna usih. Hallelujah! Thawngṭha fuh hna usih. Kan dihlak ca ṭha bik Bawipa thluachuahnak pek piak ko seh.